Baba, how far na? What to you? Wetin dey happen? Person just dey call you, make you no pick your call. Sure. Na like this wey dey treat your wife to be. Abeg, no vex, no vex. No vex. No vex. You don start, make I no vex. Wetin dey happen? You know say my vex, my vex, my vex dey full grind, dey boil, e dey boil yam, e dey cook, e dey fry corn. I know. Ma, no provoke me. I know. Ah, no vex. Provoke me. I no want to call you two times. No vex, abeg, no vex. Make you no pick your call. No vex, abeg. How far, how far, wetin dey happen? How far? Ah. Why only you come carry dry chest dey waka up and down like plantain chips? Eh? Wetin happen? I be wan baff. Now your call come in o. I be wan baff. Hey. Emma, with the way wey you dey shake like this, Eh? You sure say no be woman you carry put for that house? I no. You sure say no be another girl carry put for that room? I no put any. Emma. I no put any other girl. I no put any other girl. I no fit cheat on you. No, you no put another girl. At all. I no fit cheat on you. I no put another girl. Emma, no be say I no believe you. Hey. No believe you. But carry your phone now. Make you show me that room where you dey inside. Eh? Hello? Network. You know wetin? No get network. Network. Hello? Ah, the network don come now. E don come. Hey. Now you don get signal. Yeah, I don get signal. I don get signal. Yes, ma. I say make you carry your phone. Okay. Emma, I wan catch that girl wey dey inside that your room. No vex. I say make I shake my waist small. My straight now. My straight my waist. Your waist bend before. E don dey bend. E don dey bend. Which waist you wan shake? Emma, when me dey for USA, I dey hustle for two of us. You dey Naija dey shake waist. No, no vex. Wetin you get for there wey dey shake? Eh? Wetin you get for there wey dey shake? No vex. Emma, no try me o. No vex. Emma, you know say you don engage me. No try me. Emma, wetin you wan shake? Wetin dey there wey dey shake? Wetin you gain if you shake that waist wey dey shake? Emma, me go kill you now. No kill me. You no know I be o. No forget, I be sharp pikin. If you provoke me, Emma, I go fly come Nigeria, come meet you. I go pass through this far, come meet you for Nigeria. Emma, no provoke me o. No vex. Emma, no provoke me o. I no wan hear, I no wan catch you with another girl for that house. Emma, house wey me dey pay house rent for. So person no fit cheat in peace. I can't cheat in peace. I can't cheat in peace. I want to break up. I want to break up. Hey!